Nanglitum media aphan akero pilo, athe pini ladak Deopani College along labangso freshers meet program along nanglitum sitame nangchetongdun apot nanglitum aphan akero piklo, channel tin pen nanglitum aphan sitame. Non neli kaningjeji ke thangta avelo isi ning arong, athe pini ning arongpik, athe ke ladak kecharli, Deopani College along kecharli abarim dak pen kepass tang atum alanglitum chuneng penlo, chuneng lapen peneng alanglitum ladak college aphan chetengne pin pen alanglitum aningkanvang sitame labangso kebipon, labangso program kepatipon apot alanglitum aphan sitame akero pilo. Lapen ke chinghon CEM sir kachepadukdun pen ajoksi labangso program kepachunponlo. Lapen nelitum kachinghon Deopani constituency MAC sir Sorbon Telenga, alangli sitame chepadukdunpik, labangso college aphan alangli sitame cherapdunpik. Lapen ladak a college a principal Puson Rongphar, alangli sitame bangso college kosonsi kepangthangjima lapen kosonsi student kepabatponjima, kepa-ongponjima aphan alangli bor-iponpik. Lasi alangliphan sitame choroponpiklo, lapen peneng ke student sitame dopiklo. Laso apotsi neli ning arongpik lapen chikimodamlo pini labangso ning arong arni sitame labangso college kepangchengcheng Borsing Rongpi alangliphan sitame karklitang, alangliphan sitame Shom arong pen sita alangli sitame labangso pini ning karong arni along alangliphan sitame nelitum chikimoponlo.